Tipra Mothao sini borom ganang manap deor ma candidate tong apru tak to MLA bono mechana bakai BJP ni thani rang 30 lakh rang najak 30 lakhs toro golaga tini YTF ni president tamo bomong sahil deor ma kono kam kare YouTube salabare hamzana ni voice nani simirum kaisa beribai kaisa sala hamzalai tong ha kai abaka baking nai mani kotha kok sawi kok molok sana hinta brong nokhe kono khaimi zero ninar BJP thangai tong kya BJP thangbana nang kono kam khaimiya omo guarantee te warranty angni kok sawo tam khaiga boro golaga tini koikjon leader ro block committee ni leader ro even angko buba grana bo saja Tipra Mothao sini borom ganang manap deor ma candidate tong apru tak to MLA bono mechana bakai BJP ni thani rang 30 lakh rang najak 30 lakhs 30 lakh rang najak BJP no bhake mechan ai Tipra Mothao no bhake mechan ai chai to maliya agin kok rajak tong boro agin kok rajak judina sengna rang 30 lakh rang namani Tipra Mothao phaban fighting chepan jentang seng BJP no phaina ni bora agin kok rajak tong aboni boino ei je sahil deor mano seng YTF no hoite bono terminate khainani no one chuk tongmani bisingano ang niji ব্যক্তিগত boy kok saja nang amhai tongkai resign ready bo sini centrally hoite bono terminate diasani no box already saimano je bono norjak sinai bono terminate khaine hini bo saimano aboni sikang no bo resign ready bo tau thangpai nang hai sahil deor ma 100 jana thani haisi nini kuno quality base kare na hai quality kri charai thangdi no problem tam khaimana tongna tam khaimana tong kichu khaimel amai chrenyo tago 10000 paimano tago 5000 paimano haisi guarantee tago 5-10,000 ban paimano bono bisina ya wagrodi 15 de togrodi bono wak mala pasa pairgi wak beri masa pairgi azon khushi amai scheme rongno khangkano bo BJP thangpai jese panong thang jese pano sokthang ang suraj derma tumung bubagra ni yaka thang kai ani nogo phai hor sogir pai hor bubagra kathang tongsa saijung phanang thang 50 jana phangthang 200 jana phangthang 200 jana phangthang thyasak bubagra logir ni haisi